maja, että siellä saatiin puhata. Ja kyllä parhaillaan kyllä tuossa asiassa sitten paljon osia, että niin paljon tahtoo. Ja se meidän hyödykin on tullut siis Mr. Lager, Kroon, vastaavat, deputiikin. No ihan saa siis, kukkuttaisi sen, niin kun ei ennen oktobri pyhätössä pantti siis. Vagonissa ja Lova vagonissa ja niin, että niin makasimme, että puoli oli ylevän ja puoli oli pitkällä. Muuten olisi maa. No, siis Antti häät herne suppi kaikki, maru soolan on se, että ja siis kun käytti vettä, se vet muidu ei saa, kun antaa hömetät kulta vasta. Ja. Palvurit. No ja annaskin reis Karjala. Karjala soola. Pela morski kanalissa. No, se mitäkin. Sain niitä tuussaus just siinä kylmältä saus. Koska oli korat tuo 42 graati kylmä. Ja. Petrosavotski ja missä oli. Kun oli jah, ensimmäinen kyvy, missä oli, ja sieltä palkkita välillä raukuminen jäist, saikaan jaos. No, sehän siis oli tykkäiku ja aluksi mitäkin viitosnoin ratalla muutu leivit kasai. Kyllä Muntri oli Muntri-värkku, et järjäsi minkis Venäjän solta, niin neid manu rataliit noittis anti reivat värki ka. Nii et tuu kylmäkäs on pidagi hulsa. Aga seal siis parkiti päälle ja siis neljas rajoon ja neljatase rajooni piidi ja seal siis tehti sega brigaad. Brigaadi nummer 12 neljas Belamorski kanali rajoon. No ja nii et seal siis alas meil siis oma ärgetü kanali parandamine ja ehitamine ja nii. Talle vihke vaates pidi valmis saama ja sai ka jutti. Ja siis tuo herra Kuusinen sai oma suure laivaga esimesega sisse ja siis Äänisjärve pääst põrut sisse ja siis ajaa enne lüüdi venne kureputka, kõik vangimaja kureputka lüüdi minema. Vaba, olete vabaga, ära minna ei tohe. Tuvast püsi meiega tagasi, kes pagada hakkas. No jah, vaba, aga tüüm pidi käyma ja olgi noh. Aga ei saa ümberringi midagi võtta, kasvab proovsemi, et midagi saa. Ja sa mõneme havve sai sealt jõest, üks väikene jõikene oli. Aga marju kasvab, kurve marju käib otsimad, aga seal oli nii suur rästikud, et hirm tuli juba, et nu murpa maha. ja siis hoiti seal nii kaua kui jõuti ja tuldu läbi ja peale siis tulla juba sõitmise. Viini, mis nokistati tekki ja siis ütlesid, nüüd olete siis. Päris vaba, aga kellel on Vene armee teemata, no vie see Narva ja Puna armeesse. No. Ja aga Ludvig aastatega vana tuu pässi ära. Tuu viidi siis Kolki Katsina kanti Leningrad riigilõve või mis ja sinna tellise teasele. Ja minu siis parkiti päeva nii palju, kui see on nüüd noori aastatega sinna kukkusime ja siis Narva jõesust õiguse järgi ja see, et Narva on niivõrd purus, selles oligi kohegi meil vanda. Olime siit Narva jõesus ja seal siin hakkasin meid masinaga Narva viima. Aga pärast mulle jõuti, et tuus ka tule midagi välja ja siis kopistati seal mõni hoone, kus me saime siis olla. Asi oli kõike noid ja seal siin rõivastada, mis oli. Siis isegi muidas ole anda, siis anti ne Vene soldani talve see valge, noh, varjamisülikond, nagu no, sängülinnast. Ja tuu sai ka peetus. No siis veidi ja sanna ja sannas välja ja olgi Vene mundri sälge ja siis ütles, et juladi Eesti tankettide kasarmu oli. Aga tuu terves jäänud, tuu kurat meie kaupe toonist laega ja kõrgumis ettega tuu sängi. Ja siin on hakkad ehitama. Üldse selleste filiaali, kus nakatas masinate osasid tegema. Ja tul Leningradi 400 ühtsas kombinaat. Ja siis käisime sinna tööle ja kasarmuun oli mingit linnu täna, kus on kuule linnu või koolid ära, et tuleb meelega. No ka siis Hermanni kindluse ligid oli. Ja aga seal oligi tegelikult ka see kuni lõpuli. Siis kattu palkagi Hermanni kindlusta. Seal on meil oma tüükoda ja mis autode remondivärk. Seal siis teima siis lukuse pärgüüsid ja
se tehdä on auttutella ja sitten se suuren työkoon. Se on joka sellaista pieniä värkkimisiä, siellä on masinat täällä. Ihan sellaiset kaasitrosseja, missä ei muuta tehty siellä. Niin, että työ ja lähivalikunnankin se niin oli 49. Februar, mitä aikas ensimmäinen februari verkko vieläkin. Siis löytti, että aittas olemisesta avas ja kirjoittati hyvällä ja missä lähi valjennuu, siis myyti sälkä ja olikin. Ja 17. februaris piti olemaan siis rajava komissariaatin arvolle vettu. Ja siis olisi varmaan se rajava komissariaatti. Sääsin meiltäin arajan, se tuli taremanu ja olikin siis neuvotus rajaväärät läpi. Ja Lutvi oli kottun jopa või? Lutvi oli kottun, Lutvi sai särppakesi teliset jaasen. Ja siis tuli siia ja siin siis läis Võru miilitsele ja ütlen niiviisi, et es anta syvä, rahaa saata ja rõivid ka, niin. Ja es ole midagi teha, mina saan tüülessä olla. Et meid lasti vabas ja että te voitte sinne mennä tyhjöä, että voivat tulla olla, mutta tuli kotua ära. No, kasasin ketäkin, tuntat ka vai? No, näitä miltsit tuukasi. Kuulettakaa haina pois mun kooliveliin siinä. Että no, uutko? No, musta on nytkin aika paljon aiku myydä ja olet kutsuttu sisse ja tehti papra valmis ja olikin pois kotua. Et läks kinästä. Jah, läks kinästä. Ja. Aga massa kõrral koekin hakata minema. Ma kirjoiti, et saa perekonnaseisu tunnistuse. Aga vastus tuli niiviisi, et sõjaaeg on kaitsi lännu 24. aasta meeste ja värk, et meil ei ole niiviisi anda. No kurat siis, tu punkt on meil siis vahtseliinan, sealt sai siis 3-kuulise. No aga tuuga kurates võeta koskil ja tüüd, sai olki niinku õige inimene. Oota, aga tuu väeosa kosti seal Saksa lippu all oli, mis tuu nimi oli või number või? Eesti diviis 20. SS, relva SS 20 diviis, jah. Aga teile toda relva SSile toda veregruppi S pandakangli alla? Jaa, tuu praegu alles. Ta sul on olemas? Jaa, B tähtu mul. Ludvil Kaame? Ludvil Kaame. Jaa. Ja tuu kalki hirm. Näin niinku me oli niisi üles aetu. Vaiti kanti alla. Ja nuu toisse rimpi ja maalasmista. Nii et tuu juttu oli kõige. Jaa, tuu kui seal kolonin minek oli, kurat seal sehi oli kuradi molju käti küll kurat. Kes ei kõndi enamus juba nulas juba maha. Molku küll. Üss oli ka saklanud. Tuli salakaid, tuli kaunis hästi punnin, niin kuin liidu valvur löis, et talvas väga palju saa kraami, et saa midagi hintaja väga. Aga tuu vanab mees sõna. Aga tuu oli see, et näta seal majapidemis kraami oli hintale sinna kogunud. Ja mis esimese paugu käes paugil maha, siis pandu tõse viil leeg kuulega. Las see läbi. Kaimi kuradi lollas meid seal tõisi kaugil maha. Aga siis läks tapmine nähtavasti niivõrd suures, siis venelas võtti üle. Tu saate konvoi pesi tsehi minema. Nu tappa ennem silma asjata. Aga muidugi venelase ja kuradi ütleb, visio sai neli tükki, sai surma veel sõdureid. Ja noh, vange, visio granaadi autu pead müüda saitan sisse. Nii et ega muud ole. Sõda läbi, aga tappine käve. Mõne mehed eest läheb ka ära kats poissi. Ütlivad, et ei lähe, et ei ka ütlen, et mitte õmpame kõrvale, et ega tii pääsed niimisi. Et see asja ei ole õige. Arvatavasti saiva ärga, täksime ka siis rahast uuesa tagasi, koskid saja vast mentsi kui tõse rõiva ja tuli juba umaljõudu tagasi. Nii et osa saiva niimisi tast leelu piiris ja tast üle ka need kos kinnis peeta. Ja jäi või ellu? Jah, jäi või ellu, sai ruttama kodu Eesti ära. Sen ei ole. Se on ihan niin lyhytät.